Selamat pagi. Posisi kami saat ini ada di bibir Sungai Curakoboan, ya, lintasan antara Dusun Gombah dan Dusun Curakoboan. Kami melaporkan bahwa kejadian dari lahar panas, semburan lahar panas, lava pijar panas, lelehan lava sampai menutup akses jalan ini hampir rata. Ini yang sebelum sangat dalam ini sudah penuh. Itu beberapa alat berat merupakan yang lebih dikenal oleh warga bego. Ini sekitar 10 biji, ya, 10 biji. Kemudian sekitar ada 3 dump truck di depan saya ini ada bibit juga di depan pos pantau retribusi tertutup. Ini pengambilan pungutan retribusi. Ini ada 3 truk. Sementara ini masih ada sisa, ya, ini sisa bangunan yang masih nampak seperti ini. Ini dam 3 Curakoboan. Ini cek dam 3 Curakoboan yang dibangun oleh proyek Semeru, ya. Oke. Sementara untuk korban belum bisa diketahui. Menurut informasi ada sopir bego, apakah belum diketahui sampai saat ini. Mudah-mudahan tidak ada korban jiwa. Warga masyarakat sempat mengungsi khususnya di Dusun Sumbersari yang dekat dengan area Gunung Semeru, kaki gunung Curakoboan. Kejadian lain nihil. Semoga terus aman. Demikian yang dapat kami laporkan dari tempat kejadian di Besuk Curakoboan. Selamat pagi.